Comme ils sont malheureux, ceux qui ont tout chez eux, le bonheur et le gîte, et l'amant tendrement aimé, pour partir ainsi, courir le monde, chercher aventure, s'agiter, alors qu'ils ne trouveront rien de plus que ce qu'ils ont ici, dans la maison de leur bonheur. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit « Qu'allez-vous faire? Pourquoi vous quittez votre femme? Encore, si la saison s'avançait davantage, attendez les vents doux que vous pressent. Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Et je songe à tout ce qui vous arrivera, des faucons, des réseaux, hélas, dis-je, et s'il pleut, mon époux n'a-t-il pas ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte et le reste. » Ce tendre discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur. Mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit « Ne pleurez point, mamie, 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai dans peu conter de point en point mes aventures. Je la désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai j'étais là, telle chose m'advint, et vous y croirez être vous-même. » À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne, et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbitre s'offrit, tel encore que l'orage maltraita le pigeon en dépit du feuillage. L'air redevenu serein, il part tout morfondu, sèche au mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, il voit du blé répandu. Il voit un pigeon auprès, cela lui donne envie, il y vole, il est pris. Ce blé couvrait un piège. Le piège était usé, si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Et le pis du destin fut qu'un certain vautour, à la serre cruelle, vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du piège qui l'avait attrapé, le faisait ressembler à un forçat échappé. Le vautour fonce sur lui et s'en allait le lier quand des nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour le coup que ses malheurs finiraient par cette aventure. Mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde et du coup tua plus qu'à moitié le volatile malheureux, qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-mort, demi-boiteux, droit au logis s'en retourna. Que bien que mal, il arriva, sans aucune autre fâcheuse aventure. Nos époux ainsi se rejoinrent, et je laisse à juger de combien de plaisirs ils payèrent leur peine. Amants heureux, heureux amants, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines. Soyez-vous l'un à l'autre un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé, je n'aurais pas alors, contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et la voûte céleste, honoré par ses pas, éclairé par les yeux, de l'aimable et jeune bergère, pour qui j'aurais tout donné.